MLA Bida Singh Ingleng ot lang no kachuklem det aputhak ken o hampang song atum pen pherang kia mai kang ni MLA Bida Singh Ingleng ot lang no kachuklem det aputhak non malom social media chatai long hem tu ni sipen kelang isi therak me lapen hijim me ason si thekpon long Lason si lakha pharu isi rakep dipu LAC MLA Bida Singh Ingleng karbia khai akar I papling pon bom pusi kedam tang MLA kilik ahut rat cheto pak pen Bida Singh Ingleng aphan MLA pahai pon si anghoi pang ni pon lo bonta rat akar inai ke papling ji kali si otlang no kachoklem det azok karbia khai an parta karbi anglong autonomous council aphan isi theta nong no nangkejo ason si cheman pon det lo Bangso patak bini chitia cheklo ni phai grip ho arni Karbi National Organization Central Committee Financial Secretary Robika Singh Narpi lapen arisang ho tumpen patir pi ponsi la horizon nok belong zone along perangkia mai ing nipon lo Bangso perangkia mai along inut MLA otlang no kachuklem det laki nilitum ken o hampang song pen ningduk pik anlo Ate inut man pengki tekiding abang lapuson sailang no kachuklem det lapot MLA Bida Singh Ingleng aphan insai vek nang ji Anparta MLA anghoi pensi pasun vek nang ji KACCM Dr. Tuliram Ronghang aphan KNO hampang song pen ki hang pon pedo Tangte non kibang jilang arni MLA Bida Singh Ingleng aphan anghoi pen pasun jima pasun se lake mo apor si itham alang di MLA Bida Singh Ingleng alang di imut arleng ke the isat le mime henuno kiklem ta kiklem pru lapen keniri tum solo phan lang plot pen alang di kiklem kitam la puson arleng ke the ke karbi anglong long binang ne punigi hin pen pudam ji bangke lapen ke alang di tum si nong me ke wan nang tum si non nong no ke wan ke ni tum heraktik lapen ke inventik lapen ke jinso ta meme karbiara ka phan alang li kachojolo karbiara ka phan nungno kuban bangke militum karbi national organization mate chihek pen ken o lapen ke hamphanga song nok be hamphanga song ken e ahin pen militum condemn lo alang li phan lapuson nungno kuban abang khu phan ke non mat ar pu pen pasunanji pusungi hin militum song hu yahin pen militum alang phan jongdam lo pipot ma purotang te inut arleng ke the bote Karbi anglong aphan puson si nong me ke wan nangji ma karbi anglong puson si kimi nangji ma la puson si alang di ke claim ke dam nangji puson ar lenge the la puson nong no ke wan ar lenge the ke la si nilit tu masong hu ya hin pen ki pudam ji bang ke alang li phan MLA ang hoi pen prab jin pen pini pena babong angbong pen itum karbi anglong long autonomous council alang di Tuliram Rongha ke hai phansi ar pugu pasunji ang hoi pasunji pen ke alang lilong si ada kongdolo lapan ke nili tum solo song hu ya hin pen alang li phan condemn lo je pini la puson alam ki nang eklang roke alang li non het non right pen tali lo la hai kam lang no mek lang no lang no ke claim ke dam ke la hai sai lang no ke claim ke pusi nili tum song hui pen ke alang phan jong nam ji alang li la anal li pen ke claim stame ke dam stame alang li phan mekbin asom pi patupok sansi headlong le datlo dunia ni ke alang ni phan arnam kabisar arnam kangsai itum karbi anglong arat aricho tum kangsai si non ang theke klang si alang ni phan la puson nong no ke viral social media hong jai long ke klang lo ni tumai asong hu ye hin bagi pudam ji ke la pen ke ili to phan alang ni tum akacharai kom ke to ji phan chathan theko inut alang ke the si la son mek lang no lang no ke claim ke dam putang ke pupuson se alang li alang ke the anghoi pe dalang li dang ni long ko alang li tuman ili tum ini ke chethe alang li tuman ini ke ting sam si ke pahai lo alang li tuman anghoi ba ting ni long lo la puson pini ani mek lang no lang no so lo khan lang plot pen ke claim ke dam ki puni li tum chini le kasi itum karbiang long where is ke do karbiang long la pen ke ato ano akar bido an sitam seme alang li tum heglong pen alang teman heglong pen ini ali alang teman prabjin pen akichok chia phan ke inside back nangi so that pen alang li phan li tum pin rem lo la pen ke itum karbiang long rong saramai do customary lo ahin pen la pen ke karbi richo ahin pen alang li phan prabjin pen so that pen inside po busini li tum hin pen ni khelo la pen ke nili tum song hui pen ki pudam ji bangke alang ni phan prabjin pening sai se putin itu Karbi National Organization KNO ahin la pen ke
hampang asong nok be hampang asong la pagi KNA la alang litum ahin pen tame nilihin pen chuneng lilo sobtak pen alang lituman insai fokusi nilihin pen nang lituman media nang litum media kuya channel pan nili ban la so channel kuya pen hin pen pachini polo la pen ke alang litum si kithe giding nang man lo alang tum si ke claim ke dam ke yakin dia kam nang japon ai kali alang ke tum se ke nang japon rong putang ke kuson lo lagi non kilang jena la puson pakat mek lang no lang no naga chokle mabang an so se on lang kong ke nilitum kar biang lo akar biang lo nong ke nilitum ke so dak pen nilitum ke la pen ke kichito ha sai benji la pen ke la puson ala leng ke pan ke kar biang lo nong ke adi maklong chak chidat nanji pusin nilitum asong huye hin pen nilitum pin rem lo lagi bangsar balang ke pulo hek ser se pun hek ke ber pun pasal lam ke la hen lo la pen ke saya kalau mau ko coy chung coy chang ko rak joy ko nang li lo bo nang li claim fix ser ti aleng ke ta chu nang yi claim fix te claim ple da nang yi non ke kopi polo ni tum kar biang long ai tu makar bia phan nang li man ke jo nang li pin rem awa bla puson si nang paman get nang li lang plot pen thirak ke thi manang li nang li na puson aleng ke theke kar biang long ta ave get nang yi laki nona hot social media ke ora tu मिली कपड़े खाने की पूरा मिल कली मेसेंसी सोशल मीडिया तो दामंगी हेंगोदा पूरे दाम दे जातेंगी नंगली तुमके इबिसिया में कचीनी टांगा तुम लो मिली तुम सोना चोम में चो पिरखे में क्या वे कुगाली लो लसी नंगली तुम चिथरा क्रेमा tapi sona lenge te kelasi prajin pen alang ipan inget that li non man li tuma song hui pen condemn lo alang ipan MLA yang ho pen pasun bek nangi pusin li tuma hin asong li tuma song hui ya sara tuma pan per the dang tum khar beng long te do an kawi an pan ni tum song hin pe ti chung ri dia la mi la pelo la MLA pu phana bang alang li inut aleng ke thi per the kar beng long te do an kawi an mu tuma pha atum alang li phan la song hoi long alang li phan ka pang long la song hoi ka pang ni long a thi pot lo alang li mu ni da tuma phan per the dang mu ni da tuma phan mesen atwa ja ponon pu phan si mu ni tum alang li phan ke pa hai alang li bang hai gera pipi lo ke cheplang sor lo tuhan ke lang re idu tum han ke lang re athima alang li pipolo son ke ken ke no aleng ke thi alang li la son mu ni tum han sin ke alang li thang ta ro na we sor lo tum han akai phalang lo alang li nut ang hoi ke do bang inur aleng ke thi alang li nut la son ka me ke me chok chi ta se alang li phan tum songa hin pen alang li phan ke tu muri ko han lo pier the dang ko de muti ke don ka wen tum phan sa me la khana bang pu te insai nang po ape ni tum la CM sita me alang li phan la ang hoi pen ke pa sun dia phan ke alang li phan un an pen ke pa prajye phan por du lok pen ni tu lo ni tum so lo hin tu phan la ki che dek la ko lo ke ni be ni tu ti pe tan ni la tum ni tu lo wat ke la pa pen pa na phan par dom ayo aten ke la redaction england pa phan ke la son ak hin no ka to klem de ke social media ti mang bong a ten ni ba song a hi te nang phan juru lo nang itu phan hang lo nang itu phan nang sai itu phan la pen lo ram to hang phan sitane ni itu aphan la so so lo ahi na phan an ke ne an ke lo nang itu posol si nang itu nang che lam ni ta reng ni ma ni itu so lo hin phan an ke ne la pen ke an tin adong tin phan ta la posol si ma klem pa ma non ke dang lang ke ni senten ke klem pon je phan nang itu ram to hang ni itu so lo hin phan nai ni so ta la pen nang lang ta la pen ni tum hidup kelak tum na doi heme jangre tum ta doi heme jangre tum ta de pen ke do ko kadi malong ni tum hang ko la so ba hang lan pen ni tum ha de ni ke ko lo nek no lang ren ke do pok te ko so si ke si pa chong ko ke so bang le RFA tu te ko bu si ni ko la pen ke to mo ve ki no ve alogot ma chi ni ko amuka la de det na chi ni dang le se ta me la so na hu ke dam u na hu te ne la person ke claim ke jana ni la ni a blog te ni ti alam la na li tu han prap tin pen ta son na ta aleng ke ja ki cari pen ke chok ti ke at person dek na ko ni den ta News Desk Report, Karbi Life.